Dobrze było. Max, uspokój się, Max. Chodź no tutaj, chodź no tutaj. Chodź no tutaj, chodź no. Chodź tu do mnie. Chodź. Chodź tu do mnie. Biegaj, biegaj z wyłasem. Dawaj go, gonimy go mały, chodź, gonimy go, dawaj. Idziemy tutaj kawałek dalej, to mniejsze wpływy otoczenia będą. O, widzisz co tu jest? Kilka tych. Kilka tych. Maksiu, no co ty? On ci go wcale nie chce zabrać. Ach to. Ach to. Ach to. Ach to. Szukaj. Ciekawe czego on szuka. A ty mnie szukasz? Tak, chcesz smaczka? Chcesz smaczka od pana? Szukaj. Proszę. A, ja też. Zrobił ładnie sad? O, Max. Siad, Max. O, tak. Hops. I Max też. Hops. Dobra. Starczy. Tak, siad. Siad. Tak. I ty też zrozumiałeś siad? Uczy się.